Сэттэ оҕолоох Ольга, Егор Яковлевтар дьиэ кэргэннэригэр киирээппитин кытта, минньигэс, киэһэҥҥи ас сыта дыргыйан дьиэ кэргэни сандалыга түмтэ. Ыал ийэтин үрдүк ааты ылбытынан эҕэрдэлээппин кытта, Егор наҕарааданы кэргэнин түөһүгэр мэтээли иилэн, олус истиҥник иэдэһиттэн сыллаан ылан долгутта. Мероприятие үрдүк таһымнаахтык ааста. Ил Дархан илэ көрөн, илии тутуһан, уонна улахан заалаахтаан киһиэхэ маннык дьол, умнуллубат дьол барыларын таптыы үөрэниэххэ наада. Оччоҕуна оҕолор туох ордук тохтууллар. Бэйэ-бэйэлэрин иитиссэллэр диэн баар дуо? Көмөлөсүһэллэр аһаа. Улахан уоллара Вова устудьуон эбит. Кини кэнниттэн кэлэр Олеся 11 каас үөрэнээччитэ, ийэтин баар-суох көмөлөһөөччүтэ. Иллэҥ кэмнэригэр торт оҥоруунан дьарыгыраллар. Богдан, Артур, Арина оскуола үөрэнээччилэрэ, Никита Герда уһуйаан иитиллээччилэрэ. Богдан, мин биир да үһүм суоҕа диэбитигэр дневнигин аһан көрбүтүм, кылыгыраччы түөрт-биэс сыананы кэккэ, самый аккуратный дневник диэн учуутал кичэллээх суруга харахпар көһүннэ. Бу курдук оҕолор бары үөрэхтэригэр үчүгэйдэр, араас дьарыктаахтар. Тыытаах уу тутутубут, ону, ону тыыппыппыт. Акробат и акробатка на арене цирковой замирает сердце сладко и верчу я головой. Хаһаайын Егор саҥа дьыл чугаһаабытынан алюминий боробулуоханан күлүмүрдүү турар табалары оҥортообутун олус сэргээтибит. Биһиги айылҕа айдарбытын өһүлүүбүт, бары семьянан. Таххан һир астыыбыт, гыннанан киирэбит. Онно улаттарбын балыкка дьадьаачпын, муҥха, куйуур, дьаачыктар кыраларда. Кэргэннэрин кытта биир көрдөһөн, төрдөһөн убаастаан олоруох наада. Онно оҕолору тэҥҥэ көрсүөххэ наада. Барын кэргэҥҥэр хэлээннээх. Мин эми холор баста аһалгастыыбын, хайыын көмөлөһөн. Ким хайдах бириэмэлээх көмөлөһөн. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн олоҕо бэйэтэ туспа остуоруйа дойдута. Тускуана Горохова, Кабельян Ардемир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.